Aduh, dah. Nyari duit kemana ini ya? Puyeng buat duit rada langka ini. Bocah mau keluar sekolah. Belum biaya. Aduh, usaha-usaha apaan yang enak ya? Duh, gua kemana ini ya? Gua jalan kemana nih ya? Ah, gua ke Mas Lepar ah. Nyari geseran kali dia punya. Kalau enggak, gua ajak usaha apaan kek. Kebersihan sebagian dari iman. Gue mah kadang suka heran sama orang yang suka buang sampah sembarangan di jalanan, di kali. Allah. Padahal mah berapa duit sih bayar anuan sampah, duit sampah bulanan? Paling juga 20 ribu, 30 ribu. Pada beli motor, bisa, ngeredit bisa, bayar sampah bulanan. Kagak ada duitnya. Otak pada kagak dipakai. Wah, lo dia noh si Lepar. Ah, mau geser dulu ah. Duit kali be ada dia punya simpenan. Assalamualaikum. Salam. Par. Ngapain lo? Lihatnya lagi ngapain? Rajin banget lo. Iya. Par, gua udah perlu nih. Apa? Anakku mau masuk sekolah ini. Itu mah kan anak situ, bukan anak saya. Iya, gua tahu. Tapi kan ya lu kali lu punya simpenan gitu. Pinjam duit mulu. Perlu gua. Kagak ada, Pak. Lu ngobrol situ tuh, ngobrol. Mau pakai nyapu nih, ngobrol-ngobrol lah. Penting banget ini. Sini, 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 gue bilangin. Duduk, duduk. Duduk. Iya, sabar nggak, Pak? Masih? Gua lagi butuh buat duit. Anak gua masuk sekolah. Cuman duit rada langka ini kali. Lu punya simpenan, gua pinjam dulu. Deh buru-buru Pak Haji. Kita buat bayar iuran sampah bel. Belum punya duit, belum kelihatan hilalnya. Gimana kudunya ya? Cari duit ini ya? Usaha be, Pak Haji. Usaha apaan? Ngamen kek, ngamen. Ngamen, ngamen. Gitar mana? Iya, Pakai beras doang, kagak enak. Emang becus main gitar. Usaha apaan kagak pakai modal? Manusia silver. Lagi, kudu beli catnya. Iya, ke material dulu. Duit langka. Apaan ini usaha? Nah, jadi orang gila, Pak Haji. Jadi orang gila? Iya, jadi pura-pura gila. Kalau jadi orang gila mah kan orang perkesian, siapa tahu dibagi duit. Pura-pura gila apa ya, minta-minta duit gitu. Gimana sih ya? Modalnya apaan? Pakaian rombeng be udah. Udah sono, jangan pakai mikir lama. Saya juga kalau ada duitnya saya kasih, lagi kosong pisan. Udah dah, lu ngomong-ngomong lu kagak ada solusinya pisan lu ah. Itu solusi saya kasih. Ah, Assalamualaikum. Salam. Wah, bener juga si Lepar ini. Idenya tuh bagus. Tapi gue ngomong-ngomong pantas nggak jadi orang gila ya? Ah, gua coba be ah, kali be. Ada duitnya gue nyari maksa dulu. Dadak bae nih motor dah, nyusahin gue mulu dari kemarin. Gue punya duit banyak, gue ganti yang bagusan dikit. Ah, capek banget lagi, tanjatan lagi. Macet noh. Motor mau gak ya? Samperin lah. Apa, Cat? Bog, motor gue mogok capek banget ini. Capek? Iya. Untuk amat motornya. Rontok bagaimana? Ini motor aja begitu, bodinya hancur. Bog, ini kan motor bensinnya habis. Lu tungguin bentaran ya. Iya, Tungguin. iya. Iya, Gua iya. mau beli bensin dulu. Oke, oke. Tungguin. Iya. Tungguin. Iya, atuh. Huh. Ah, pembela kebenaran. Ah. Wah. Wah. Ada mangsa. Gua minta duit. Mana ya? Astagfirullahaladzim. Ah, ah. Ada. Ah, ah. Ada, Bang. Ada terus. Ah, elah. Lu ngomong apaan? Gua nggak ngerti. Ada duit, Bang. Ah, udah. Ah, elah lu. Brengsek banget lu orang. Gua cuma minta makan doang nggak dikasih. Wah, motor nih. Lumayan lah. Bawa aja dah. Wah, pada makan tuh. Lapar. Dia enak banget ya, cuma kayak lagu. Lapar, lapar. Masuk! Pergi! Pergi! Pergi lu pergi! Pergi gak? Pergi, pergi, pergi. No, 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 no. Nah, lu dia lu sama orang gila kemarin motor pacet nih. Gua tamperin ah, gua gebukin. Hah! Lah, lu si jebuk kono, gebukin orang. Waduh, kacau ini. Bok, sabar, Bok, sabar, sabar, sabar. Ini ada apa? Ada apa nih? Hah? Ini orang gila kemarin motor pacet. Hah? Nyolong motor pacet? Iya. Bagaimana ceritanya ini? Saya jagain motor, pacet beli bensin. Ah. Dia dateng, ambil motornya. Ambil motor? Iya. Terus? Dia kabur. Sini, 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 sini lu, sini lu, diem, diem. Dia kabur, dia ngambil Iya. motor si pacet. Heeh, motor pacet. Oh. Saya kaget. Ah. Dia minta apaan? Ah, apa? Ya arti gua, oh, pikir makan. Oh, ini maling? Iya maling, pura-pura. Buset, ya, berarti ya udah kita gebukin lagi yuk. Ayo. Lah, gimana? Wah, lu dia lu, Bung. Dia kabur. Jas, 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 jas. Astagfirullahaladzim. Mau kemana lu? Pak Haji, lihat orang gila gak lewat sini? Iya. Orang gila? Iya. Kagak ada. Nggak ada. Gondrong. Nggak ada. Sono kali sono. Cari sono kita. Ah, ya udah dah. Cari. Ke sono kali no, lagi no. Ayo, Bung, cari, Bung. Wah, Mana ya? mana ya? Mana? Ah, udah. Untung selamat gua. Dasar bocah tolol. Kenapa yang gua kerjain?